Bienvenidos a un nuevo video para su canal. En esta ocasión estamos en colaboración para el canal de Tiflo Android. Bueno, no sé si estoy diciendo bien el nombre, pero algo así escuché. Tiflo Android. Bueno, en esta ocasión les vamos a mostrar un lector que también, todas las lectores que nosotros usamos son modificados. Y entonces, este lector trae sonidos de WhatsApp. Y este lector se llama Whatback, algo así. Whatback. Bueno, entonces vamos a ver sus configuraciones. Y primeramente vamos a entrar al ajuste. Ajustes. Buscar, botón. Ahora vamos a buscar en donde dice accesibilidad. Aplicaciones. Actualización de software. Accesibilidad. Aquí. Ahora donde dice servicios. Buscar. Mejoras de interacción. Ajustes. Servicios instalados. Acá. Servicios Talkback activado. Aquí está el Talkback. Menú de seleccionar. Accesibilidad. Lector. Gotita. Lector. Accesibilidad. Lector. Burbuja. Selección. Accesibilidad. Galaxy. Talkback. Talk. VoiceOver. Accesibilidad. Talk. Assist. Selección. Accesibilidad. Music Talkback. Accesibilidad. WhatsApp. Desactivado. WhatsApp. Aceptar. Desactivamos brillo de pantalla restaurado. Mensaje de Alexander. Desactivamos Talkback y ahora vamos a ver los desplazarse hacia WhatsApp. WhatsApp activado. WhatsApp activado. Ajustes. Configuración de Talkback. Configuración de Talkback. Versión 5.24. Esta es la versión del lector. Voz. Volumen de voz. Usar volumen múltiple. Configuración de texto a voz. Verbosidad. Vamos a entrar acá. Verbosidad. Desplazarse hacia arriba. Verbosidad. Elegir un ajuste predeterminado. Personalizada. Detalles de verbosidad. Eco de teclado. Decir siempre las teclas presionadas. Indicar sugerencias de uso. Por voz. No se leen las sugerencias de uso. Al mover el enfoque de accesibilidad. Desactivado. Dictar información de lista. Cuadrícula. No se lee la posición de los elementos. Indicar tipo de elemento. No indica qué tipo de elementos son los destacados. Desactivado. Indicar letras fonéticas por voz. Se leen las letras fonéticas al mantener presionado el teclado y mover el enfoque de accesibilidad por un carácter. Activado. Bueno, lo que decía anteriormente. Indicar tipo de elemento. No indicar qué tipo de elementos son los destacados. Lo tengo activado. Utilizar los cambios de tono. No cambiar el tono al hablar. Desactivado. Mostrando elementos del 1 al 8. Bueno, es igual, lo tengo con pantalla apagada. No se reproducirá la voz cuando la pantalla esté apagada. Desactivado. Es igual. Descripción del elemento. Orden de descripción de elementos. Estado. Nombre. Descripción del elemento. Orden de descripción de elementos. Estado. Nombre y tipo. Desplazarse hacia arriba. Configuración de Talkback. Vamos a ver este ahora. Configuración de Talkback. Versión 5. Voz. Volumen de voz. Usar volumen multimedia. Configurar. Verbosidad. Usar sensor de proximidad. El sensor de proximidad silencia el habla. Activado. Mover el dispositivo. Usar sensor de proximidad. Bueno, ese es para cuando ustedes hablan y Talkback habla y ahí lo callan con la mano. Así. Usar sensor de proximidad. ¿Bien? Sí. Mover el dispositivo para iniciar la lectura continua. Inhabilitado. Este es para que ustedes muevan su teléfono y les diga lo que tienen en su pantalla. Otros comentarios. Sonido. Activado. Priorizar el audio del discurso. Reducir el volumen del audio de otras aplicaciones al hablar. Activado. Esto ya lo tengo así. Pero esa es cosa de gustos.
Volumen del sonido. Usar volumen multimedia. Este Mostrando galo lo elementos de 2 tengo al 11 de así 30. para que se escuche mejor los sonidos del lector. Para eso es. Exploración táctil. Exploración táctil. Activado. Desplazar listas automáticamente. Activado. Presionar una vez para activar. Experimental presiona el elemento destacado para activarlo. Desactivado. Mostrar menú contextual como lista. Activado. Iniciar tutorial de top-up. Gestos. Etiquetas personalizadas. Varios. Combinaciones de teclas. Combinación de teclas para suspender y reanudar top-up. Mantener presionadas las teclas para subir y bajar el volumen. Activado. Mostrando elementos del 12 al 22. Bueno, eso yo no Desactivado. lo ocupo porque mi lector no se desactiva porque solo, digo, no se reanuda, sino que no se suspende, solamente se desactiva. Ay. Atenuar pantalla cuando top-up está habilitado. Desactivado. Esto es para que la pantalla se ponga oscura. Combinación para atenuar, para habilitar o inhabilitar la atenuación de la pantalla. Presiona ambas teclas de volumen 3 veces de forma rápida. Desactivado. Eso también es lo mismo. Finalizar la suspensión y reanudar cuando se muestre la pantalla bloqueada. Abrir top-up en Play Store. Configuración del programador. Ayuda, comentarios. Política de privacidad. Condiciones. Bueno, y así sucesivamente. Ajustes. Ajustes. Movimiento. Pantalla de inicio. No es como sino cuando Inicio de voz. ah, Ajustes. es que no está vacío. Ajuste. Ajuste. Ajustes. No es como sino cuando nos desplazamos. Mostrando el. Mostrando. Mostrando. Mostrando Suena elementos de. como vaso. Pantalla de inicio. Ajustes. Ajustes. Y cuando te vas a WhatsApp, por ejemplo, no sé. WhatsApp. WhatsApp. La pantalla. WhatsApp. YouTube. Messenger. Ajustes. Pantalla. Bueno, amigos y amigas, les estaré dejando en la descripción eh, el lector para que se le pueda instalar. A ver qué pasa con. Bueno, hasta aquí con el video. Hasta la próxima. Adiós.